Паянтан пуҫласа республикӑра хытӑ каяшсене кил-ҫурт таврашӗнчен илсе тухас йӗрке улшӑнать. Ку ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме 2 ҫул каяллах палӑртнӑччӗ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче вара регионти оператора ҫирӗплетрӗҫ. Малашне куншӑн «Экоцентр» пӗрлешӳ яваплӑ пулать. Тӗслӗхрен, ял-хулари ҫырма-ҫатрана вӑрмансене ывӑтнӑ хыт каяша ял тӑрӑхӗсем тасатса ҫитереймесен регионти оператор ҫакна укҫалла хӑех туса пама пултарать. Паллӑ ӗнтӗ, ҫӳп-ҫапа пуҫтарса тирпейлесси кашни ҫыннах пырса тивет. Ҫавӑнпа та паян правительство ҫуртӗнче ку ыйтӑва пур енлӗн тишкерчӗҫ. Халиччен ҫӳп-ҫап илсе кайнишӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн лаптӑкне кура тӳленӗ пулсан, паянтан вара миҫе ҫын пурӑннине шута илсе. Ҫӗнӗ йӗрке тӗрӗсрех пулни каламасӑрах паллӑ. Ҫӳп-ҫапа урай лаптӑкӗ мар, этем тӑвать-ҫке. Кил-ҫурт таврашне каяшран тасатса тӑни мӗн хака кайса ларасси те паллӑ. Паянтан пуҫласа пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ те 44 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ҫурт-йӗр хуҫисем экоцентрпа килӗшӳсем тунӑ ӗнтӗ. Регионти оператор вара хӑй 40 ытла пӗрлешӳпе ҫӳп-ҫап турттарма калаҫса килӗшнӗ. Чӑн та, Шупашкарти пӗр автохуҫалӑхпа малтанласа кӑлтӑксем пулнӑ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин пур ыйтӑва та тӑсса ямасӑр татса пама хушрӗ. Чи пӗлтерӗшли – хуласемпе ялсем таса та тирпейлӗ, ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Чулхулара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен прокуратурисен анлӑ форумӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Ӗҫ-пуҫа хутшӑнакансем таврари хуласене хӑтлӑлатас, тирпей-илем кӗртес ыйтусене татса панӑ чухне саккун йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмаллине прокуратура ӗҫченӗсен тӗрӗслевӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Форумра регион ертӳҫисем, прокурорсем, хула ертӳҫисем хӑйсен ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев хуласемпе ялсенче пурӑнакансем валли пурӑнма лайӑх условисем туса парасси терӗ. Халӑх сӗнӗвне шута илсе 2016 ҫулта Чӑваш Ен пурӑнма чи хӑтлӑ регион программа йышӑнса хӑварса чылай вырӑнта тирпей-илем кӗртнине палӑртрӗ. Регионта инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрнине те каларӗ Михаил Игнатьев. Халӑха экологи хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерессипе Чӑваш Республикинче тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеҫҫӗ. Шыв тата тасатмалли тытӑмсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Республикӑра регионти тата федераци шайӗнчи программӑсем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ калаҫура, тӗрлӗ тӗслӗ докладра хамӑра валли Чӑваш Республикинче ӗҫе кӗртмелли предложенисене эпӗ шута илтӗм. Хамӑр ӗҫре малалла халӑхпа калаҫса, халӑхпа хакласа эпир тӗрӗс-тӗкел ӗҫсене тӑватпӑр. Пурнӑҫ шайне мӗнле лайӑхлатса пынӑ, малашне те ҫавнашкал лайӑхлатса пыратпӑр тесе каласшӑн. Форума пухӑннисем ӗҫ тӑвакан тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе прокуратура ӗҫченӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине, кирек хӑш ыйтӑва та тухӑҫлӑ татса пама тӑрӑшнине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Паянтан ҫуртсене ӑшӑ пыма пуҫламалла. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков иртнӗ эрнере ҫакӑн пирки йышӑну алӑ пуснӑ. Хушу мӗнле пурнӑҫланнине тунтикунсерен иртекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ирхи 8 сехет тӗлне 113 ача садне ӑшӑ пама ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑ 93 процентпа танлашать. Ытти сакӑр ҫуртра кӑмакасене ӗҫлеттерме пуҫланӑ вӑхӑтра шыв пӑрӑхӗсем тата ӑшӑ ҫыхӑнӑвӗсем чӑрмавлӑ пулнине палӑртнӑ. Яваплисем ку ҫитменлӗхсене пӗтерсе кун вӗҫлениччен пур ача садне те ӑшӑ пама шантараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкулсенче те пӑрӑхсем ӑшӑнма пуҫланӑ. 52 шкулти ача ирхине ӑшӑ классене кӗнӗ. Тепӗр тӑхӑр шкулта паян каҫчен пӳлӗмсем ӑшӑнмалла. Унсӑрӑн паян тата халӑха сиплекен 79 ҫуртра, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 46 учрежденире ӑшӑ пулмалла. Вӗсенче ӗҫ вӗҫленсен нумай хутлӑ ҫуртсенче те ҫӑм нуски тӑхӑнма пӑрахмалла. Графике тытса пырсан эрне вӗҫлениччен хулара пур ҫӗрте те ӑшӑ пулмалла. Ҫак шута Энгельс, Ленин, Граждански урамсенчи виҫӗ ҫурт кӗмест. Вӗсенче ӑшӑ тытӑмне тӗпрен юсаҫҫӗ. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков чӑрмав ҫук ҫуртсенче ӑшӑ парассине эрне вӗҫлениччен тӑсмалла маррине, паян-ыран ӗҫе вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Хваттер туянма пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен шӑпи, ҫӗре еткерлӗхе илесси тата пурнӑҫра сиксе тухакан вуншар тӗрлӗ ыйту. Чӑваш Республикин ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Надежда Прокопьева халӑха хумхантаракан ыйтусемпе йышӑнчӗ. Ӑна ватӑ ҫынсен пӗтӗм тӗнчери кунне халалланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Зинаида Трофимова камран пулӑшу ыйтмаллине пӗлмесӗр йышӑну пӳлӗмне килтӗм тет. Хӗрарӑм 2015-мӗш ҫулта Соляное микрорайонта ҫӗкленекен ҫуртра хваттер туянма пая кӗнӗ. Хутсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ ҫурта пӗлтӗр куҫмалла пулнӑ. Анчах та шаннӑ кайӑк йӑвара ларман иккен. Ҫурт-йӗр Раҫҫей ҫемйи валли федераци программипе ҫӗкленекен ҫурт шӑпине халӗ никам та татса параймасть. Йышӑнӑва пурӗ 12 ҫын килчӗ. Ватӑсен ыйтӑвӗсене хуравлама тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсене ытларах социаллӑ пулӑшу илесси, страховани тӳлевӗсен индексацийӗ, ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать. Йышӑнӑва хутшӑнакан ведомство ӗҫченӗсем ку е вӑл ыйтӑва халӗ вӑйра тӑракан саккунсемпе килӗшӳллӗн мӗнле татса памаллине тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев. Мӑнаҫлӑ Атӑл сӑпкинчи ҫичӗ тӗрлӗ халӑх: чӑваш, тутар, пушкӑрт, ирҫе, вырӑс тата мари. Ҫичӗ тӗслӗн ялкӑшса вӑйӑ картине тухса илемлетрӗҫ уява. Кашни хӑйӗн йӑлипе, юррипе те ташшипе. Ҫичӗ тӗслӗ ҫеҫкеллӗ чечек ячӗпе ирттерекен уяв тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пӗр тымартанах йӑл илнине ҫирӗплетет. Шурӑ Шупашкарта ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Эпир, паллах, вӗсен пӗрремӗш куравсене пӑхса ҫӳрерӗмӗр. Питӗ интереслӗ япаласем. Халь ӗнтӗ хамӑр валли палӑртса хунӑ, эпир паян ҫавна-ҫавна-ҫавна илетпӗр тесе тӗрлӗ халӑхсенне, вӗсен мӗншӗн тесен тата интереслӗ хамӑрне эпир яланах илсе ӗлкӗретпӗр, кусене паян илсе юлас тетпӗр. Хӑвӑр вара мӗнпе килнӗ? Эпир юрӑ-ташӑпа килнӗ. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрӑ юрлать улма йывӑҫҫи ҫинче. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрӑ юрлать улма йывӑҫҫи ҫинче. Чӳречерен чӳречене куҫаратӑп чечеке, юрӑпала, ташӑпала ирттеретпӗр ӗмӗре. Йыш шӑнкӑрав пекех янракан юрӑсемпех пӗрле ылтӑн алӑллӑ ӑстасен ӗҫӗсемпе киленме май килчӗ. Несӗлсенчен упранса юлнӑ вӑрттӑнлӑхсене сутмаҫҫӗ пулин те кӳршӗлле пурӑнакансем ӗмӗр-ӗмӗр ӳссе пыракан тус-тӑванлӑх чечекне шанма памаҫҫӗ. Ӑҫта каятӑр? Вӑрмана каятӑр. Питӗ лайӑх. И так далее. Пӗр-пӗринчен вӗренсе пуянлатнӑ еткере сисме пулать чӗлхере. Ҫук пулсассӑн тумтирте е ӗҫ-хӗлте. Это украшение. Ку капӑрлӑха эпир сӗлтер тетпӗр е тата хакалӑм. Ӑна вӗт шӑрҫаран пуҫтараҫҫӗ, кӗмӗл тенкӗпе илемлетеҫҫӗ. Ак ҫак акӑк текенни куҫ ӳкесрен сыхлать ку пирӗн пушкӑрт тӗррисем. Мордвари халӑх чӑвашсем пекех. Авалтанпах вӑрманта пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та йывӑҫ касасси пирӗн патра вӑйлӑ аталаннӑ. Пӗрпеклӗх нумай, уйрӑмлӑхсем те сахал мар. Анчах пӗр алӑри пӳрнесем пек тӗрлӗрен пулнине кура мар туслӑ пурӑнма пӗлни, тӑхӑмсене ҫул пани. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Ҫӗнӗ палӑка Антуан де Сент-Экзюпери хайлавӗн тӗп сӑнарне Пӗчӗк принца халалланӑ. Ӑна Мари Элти Дмитрий Соколов усламҫӑ уҫма палӑртнӑ. Скульптурӑна унӑн хӗрӗ Анастасия Соколова шухӑшласа кӑларнӑ. Асӑннӑ юмаха вуламан ҫын та сахал пулӗ, ҫавӑнпа та тӗп хулара пурӑнакансемпе ун хӑнисене те асӑннӑ палӑк кӑмӑла кайрӗ. Тимӗртен ӑсталанӑскер ҫул ҫӳревҫӗсемшӗн уйрӑмах паллӑ пулӗ. Калӑпӑр, инҫе ҫула тухса кайиччен Пӗчӗк принц патне ҫитсе килмелле. Ӑна калӑплакансем палӑртнӑ тӑрӑх ҫапла палӑк телей илсе килет-мӗн. Хутҫӗлен вӗҫтерекенсем кӑҫалхипе 15-мӗш хут ҫакӑн пек йышлӑн тӗл пулаҫҫӗ. Районсемпе хуласенчен сакӑр команда малти вырӑна тухассишӗн тупӑшрӗ. Малтан вӗҫтермелли хатӗре ҫӑмӑл та ансат ҫеҫ хатӗрленӗ пулсан, халӗ вӗсене курсан тӗлӗннипе куҫсем те чарӑлса каяҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫӗсене ҫулсерен кӑткӑслатса пынине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Кашни ҫул интереслӗрех те интереслӗрен ҫӗленсем курма пулать ҫак фестивальте. Елчӗк районӗнче питӗ отметить тӑвас килет. Вӗсем призовой местӑран анса кураймасть. Патӑрьелсем питӗ нумай йышлӑ ачапа килеҫ кашни ҫул. Пӗлтӗр хут ҫӗленсем фестивальте Елчӗксем, Вӑрнарсем, Муркашсем малти вырӑнсене алӑран вӗҫертмен. Вӑрнар районӗнчи Кӳстӳмӗр шкулӗнчи Николай Наумов иртнӗ ҫул кунта иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Паянхи тӗллевӗ – пӗрремӗш вырӑн. Хӑйӗн кӑткӑс карап хут ҫӗленне тӳресем пысӑка хурса хакласса шанать. Ҫак ҫӗлене тума пӗр уйӑх ытла вӑхӑт иртсе карӗ. Мӗншӗн тесен деталӗсем питӗ нумай, йывӑр тума. Кунта рейка, ҫипсем, клей тата ытти материал, тӗрлӗ тӗслӗ материал. Елчӗк районӗнчи Аделина Кудряшова та пӗрремӗш вырӑна никама та парасшӑн мар. Вӗсем Кольӑпа иккӗшӗ те «Эксперимент» модельсем ушкӑнра тупӑшаҫҫӗ. Патреккелӗнчи шкулти хут ҫӗленсен кружокне ҫӳрени ӑна ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитермеллех тесе палӑртать пике. Эпир унта кашни кунах тӗрлӗрен змейсем, ытти япаласем те хатӗрлесе тӑватпӑр. Мана ҫак кружока ҫӳреме питӗ килӗшет. Ҫак конкурса эпӗ иккӗмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Пӗлтӗр эпӗ ҫак конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пултӑм. Кӳлепе хатӗрлесси ӗҫӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Унпа тата ӑста вӗҫтерме те пӗлмелле. Ҫӗлене антарнӑ чухне ҫемҫе антарса хурать, вӗсем балне чакараҫҫӗ. Майӗпен антарса хумалла. Натяжени пӑхса пымалла санӑн ҫак ҫиппине. Тата мӗскер? Ҫӳллерех вӗҫтерме тӑрӑшмалла. Мӗн чухлӗ ҫӳллерех, ҫавӑншӑн балл нумайрах чылать. Лапчӑк хут ҫӗленсен, кӑтартуллисен, ҫавӑтса пымаллисен ушкӑнӗсенче Елчӗксем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Калӑпӑшлисен йышӗнче Муркашсем палӑрчӗҫ. Демонстрациллӗ хут ҫӗлен номинаци Вӑрнарсене пӗрремӗш вырӑн парнелерӗ. Пур хут ҫӗлене те вӗл-вӗл вӗҫтерсен тӳресем ҫакна палӑртрӗҫ. Ушкӑнсенчен Елчӗксем – пӗрремӗшсем, Каҫалсем – иккӗмӗшсем. Виҫҫӗмӗш вырӑнта вара тӳрех икӗ команда – Вӑрнарсем тата Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ултӑ сотӑй ҫӗршӗн тытса юлакан налукпа усӑ курма май пур. Унпа пенсионерсем, пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри инвалидсем тата ачаранах сусӑррисем, Совет Союзӗн Геройӗсем тата ыттисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вычетпа усӑ курас тесен енчен те налук тӳлекенӗн темиҫе ҫӗр лаптӑкӗ пулсан налук инспекцине пымалла. Хӑш ҫӗрӗ пирки палӑртса калани пулмасан чи пысӑк ҫӗр налукӗ хунӑ ҫӗр тӗлӗшпе вычет хӑй хальлӗнех пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ май ашшӗ-амӑшӗн те нумай ыйту ҫуралать. Шкул ачисен уроксем хыҫҫӑнхи ӗҫӗсем. Ҫакӑ нумайӑшне канӑҫсӑрлантаракан ыйту. Раҫҫей вӗрентӳ министерствинче вӗренекенӗн уроксемсӗр пуҫне ун хыҫҫӑнхи ӗҫ-хӗле те хутшӑнмалла тесе пӗлтереҫҫӗ. Уроксем хыҫҫӑнхи ӗҫе ачасем хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнмалли пирки шкулти СанПиНра та пӑхса хӑварнӑ. ФГОС требованийӗпе килӗшӳллӗн вӗрентӳ программине вӗренесси тата уроксем хыҫҫӑнхи ӗҫсем кӗреҫҫӗ. Икӗ уйрӑм пай. Саккун кун пирки нимӗн те каламасть. Анчах та Раҫҫей вӗрентӳ министерстви кун пирки ҫапла ӑнлантарать. Внеурочкӑна хутшӑнмаллах, мӗншӗн тесен уроксем хыҫҫӑнхи ӗҫ-хӗл планӗ тӗп вӗрентӳ программин пайӗ шутланать. Тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл – суд йышӑну кӑлармасӑрах полици ӗҫченӗсене ҫын ӑҫта пулнине палӑртакан даннӑйсене сотовӑй операторсенчен илме ирӗк парасси. Ҫакӑн пирки сенаторсем палӑртаҫҫӗ. Пуҫарулӑх авторӗсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ҫухалнисене тупса палӑртасси вӑхӑтлӑ йышӑну тунинчен те нумай килет. Анчах та халӗ право сыхлав органӗсен ӗҫченӗсем суд ирӗк памасӑр ҫак кӑтартусене илеймеҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Патшалӑх Думине ҫак ыйтупах пӑхса тухмалли саккун проекчӗ ҫитернӗ. Анчах та унта ҫухалнӑ ачасем пирки сӑмах пырать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Водительсем, кассир-сутуҫӑсем, слесарьсем, электриксем, кайӑк-кӗшӗк какайне тирпейлекенсем валли ӗҫ вырӑнӗ пур. Республикӑри Юрма предприятийӗ ҫӗнӗ завод хута янӑ май 300 яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр. Шалу республикӑри вӑтам ӗҫ укҫинчен пысӑкрах. Ытти предприятисемпе танлаштарсан 30% ытларах. Предприяти пайташӗсем Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта пулчӗҫ. Вакансисен ярмӑрккине хутшӑнса ӗҫ вырӑнӗсемпе паллаштарчӗҫ. Нормальный график работы. Вакансисен ярмӑрккине хутшӑнакан ӗҫ йӗрки тивӗҫтерет меллӗ. 2 кун ӗҫлетӗн, 2 кун канатӑн, ӗҫ укҫи те тивӗҫтерет. И вот хочу поехать туда. Эпӗ хам вырӑна кайса пӑхасшӑн, ҫынсемпе тӗл пулса калаҫасшӑн. Енчен те килӗшсен юлатӑп. Эпӗ 59 ҫулта. Япӑх специалист мар эпӗ. Кунашкал вакансисен ярмӑркки Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта час-часах иртет. Кӑҫал ҫеҫ 18 ярмӑрккӑна 1200 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 300-шне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Тепӗр ярмӑркка ҫитес ытларикун юпа уйӑхӗн 2-мӗшӗнче иртӗ. Хальхинче Акконд предприяти ӗҫе йыхравлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ пуян, тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь ыран ӗнер сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм. Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот. Кивелнӗ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормально. Нормальная цена тепӗр. Пирӗн те кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх. Мамӑкран та тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те нумай кунта. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр, тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать. «Виват» ҫамрӑк цирк пулин те хӑйӗн ячӗ-сумӗпе палӑрса тӑрать. Халӗ вара Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем те аван пӗлеҫҫӗ артистсене. Ку тӗлпулӑва куракансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтни уяв каҫӗ пуҫланичченех паллӑ пулчӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ мӑнукӗсемпе пӗрле кукашшӗ-кукамӑшӗ цирк пуҫланиччен чылай маларах черет йышӑнчӗҫ. Шупашкара килсе ҫитнӗ акробатсем нимрен хӑрамаҫҫӗ тейӗн. Страховкӑсӑрах темиҫе сальто тума та, ытти номерсемпе тӗлӗнтерме те хастар вӗсем. Ачасемпе пӗрле аслисем те сывлаймасӑр пӑхса ларчӗҫ. Клоунсем вара сцена ҫине тухсан пурте хаваслӑ кулӑпа ҫиҫме пуҫларӗҫ. Шӳт вӗчӗрине путарса, фокуссем кӑтартса пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Тӗрлӗ чӗрчун вара хӑй ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтернипех тӗлӗнтерчӗ. Тӗвесемпе понисем, халь-халь ыткӑнас пек зала тухнӑ ӑйӑрсем мӗн кӑна ҫук пулӗ кунта. «Виват» циркӑн программине кашниех пахалама пултарать. Вӑл «Мегамолл» суту-илӳ лапамӗнче юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗччен ӗҫлет. 4 ҫула ҫитмен ачасене тата харӑсах 3 билет туянакансене 4-мӗш тӳлевсӗр. Ҫавӑнпа та «Виват» цирка ҫитме васкӑр.